Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun sizä, boba Pötr. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, bakmadan sizin pek sıkı grafiinizä, da geldiniz büün, katılêrsınız Din ruhu programasına. Zaman hayır olsun. Saa olun, ani teklif ettiniz. Nicä bileriz, boba Pötr, suların vatiz olmasından sora Büük ayın 20-sindä inancılar Ayozlu İoan Predteçayı anêrlar. Komrat kasabasının kafedral klisesi Ayozlu İoan Predteçasının adını taşıyêr hem dä Gagauziyanın baş kasabasının herbir insanın korucusu sayılêr. Sölesiniz, ne soy bu yıl düşünersiniz geçirmää Komrat kasabasının klisenin kurbanını, neçinki hazırlanmaklar bütündän Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä giderlär? Buyurunuz. Dooru sölediniz. Bizdä şindi yanvarın 20-sindä olêr bizim klisemizin, bizim soborumuzun kurbanı, angısı her yıl herbir insan, kim yaşêêr Komratta, ayırı, deyecez, beklerlär bu günü. Onun için bu günü var kolaylık gelmää dä şükür etmää Allaha bütün yıl için, ne kadar biz yaşadık. Kim islää mi, prost mu, nicä geçti, nesoy oldu. Ama gelmää dä şükür etmää bizim koruyucumuza, angısı var İoan Predteça, angısının adını taşıyêr bizim Ayoz klisemiz. Lääzım sölemää, ani bu günü her kerä olêr bizdä Ayoz liturgiya, angısı çekeder saat 8-dä. Bizim Ayoz liturgiya her kerä, deyecez, slujbayı götürer bizim arhiyepiskop Anatoliy, bizim arhiereyimiz Kaulu hem Komrat yeparhiyasının. Da gözäl bir slujba, angısına, nicä deyecez, rusça, пользуясь случаем, hepsinizi teklif ederim, hepsi Gagauziyanın yaşayannarını. Onun için lääzım sölemää bölä, ani bizim baş, nicä deyecez, stoliţamız var, Gagauziyanın stoliţası Komrat. Burada da var kendi baş klisesi, kafedral soboru, angısı taşıyêr bu Ayozun adını. Da lääzım sölemää, ani o var, var nicä sölemää, bütünnä bizim Gagauziyanın yardımcısı hem koruyucusu, angısı göklerdä bulunêr bizim Saabimizin hem Allahımızın saa tarafında. Da lääzım sölemää, ani o her kerä danışêr bizim için, dua eder bizim için, ama sade o zaman, açan biz ona bunu ondan sorêrız. Bekim kimäsä ölä dä yardım eder, ama insan annamêêr, ani imenna verer bu yardımı İoan Predteça. Hepsinizi teklif ederiz. Olacek gözäl slujbamız. Slujbadan sora hepsini teklif ederiz. İnsan, kim ani getirdi kendi kurbannarını, olacek sofra, angısını söleyecez, neredä uje olacek, klisedä, açan slujbadan sora hepsicii geler, ani bölä bizimnän metinnemää İoan Predteçayı hem sevinmää bu büük yortuya. Boba Pötr, annatsanız, ne soy programa bu yıl bekleer Komrat kasabanın yaşayannarını hem dä musaafirlerini? Başka erlerdän, söleyecez, musaafirleri teklif ettiniz mi? Kim olacek yarın, Allahın yardımınnan, Ayozlu İoan Predteçanın anma günündä bizim kafedral soborda? Nicä söledim, biz hepsini teklif ederiz, biz hepsini bekleriz, sevineriz, açan gelerlär musaafirlär. Hepsi biler, bizdä Gagauziyada, ani bu günü var bir büük gün Komrada deyni, hem Komrattakı klisenin soborun günü. Da o üzerä biz hepsini bekleriz. Yok ölä büük, deyecez, musaafirlär, angılarını biz ayırı çaardık. Kim gelecek, şükür Allaha, biz onnarı hepsinä sevinecez. Bizimkilär, bizim Gagauziyanın öndercileri, kasabanın öndercileri, biz onnarı her kerä bekleriz. Ani büün dä onnar da gelsinnär, dua etsinnär İoan Predteçaya. Ani o da onnara yardımcı olêr. Nicä te geçennerdä siirettim GRT kanalında, nicä bizim primar söledi, ani var Komrat kasabasının günü, angısı avgustta nışannanêr. Ama te bu gün taa büük. O onun lafı. Da bunu göreräk biz bileriz, ani Klisenin tarafından her kerä lääzım ölä olsun, ani insan gelip dua etsin hem şükür etsin Allaha, te bu, neleri verdi Allahımız bütünnä yılda. Da sormaa genä ötää dooru da, esli yakışarsaydı, hem biz, nicä deyecez, dostoinsaydık, ani Allah bizä dä versin ötää dooru da, brakmasın bizi, her kerä koruysun, da ozaman da inanêrız, ani biz dä olacez yakın, taa yakın Allaha. Geçeriz ayozlu İoan Predteçanın yaşamasına, angısının küçüklüü baalıydı sadecä Allahlan. Ayozlu prorok İoan duudu bir ayledä, angısı yaşardı Moiseyin kanonnarına görä. O giinmäzdi zengin, tutardı oruçları hem dä dua edärdi Allaha. Küçüklüündän izmet etti Kurtarıcıya, da 30 yaşınadan İudey bayırlarında yaşardı, insannardan taa uzak. Klisä kiyatların yazılarına görä, o iudeyları vatiz etti, paklardı onnarı suylan, da herzaman çaarardı, ki onnar pişman olsunnar hem dä prost olsunnar. Nesoy büük kuvet hem dä nesoy büük inan da Allaha, ani çevirmää iudeyları da inansınnar deyni Kurtarıcıya. Dooru sölediniz. İoan Predteça vardı ölä bir adam, angısı duudu 6 ay taa ileri, nekadar bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos. Angısı duudu ölä bir gözäl bir ayledä, angısında yaşardılar Zahariy hem Elisaveta. Lääzım sölemää, ani Zahariy vardı popaz, angısı Allaha izmet edärdi. Anası evdäydi, angısınnar vardılar, nicä söleer ayoz kiyatlar, ani onnar vardılar senselä bizim Saabimizlän hem Allahımızlan İisus Hristoslan. Gelärdilär senselä da bu 6 ay diil çok, ama o, göreriz, ani ilk çıkêr nasaat etmää bu halka deyni, ani onnarı çevirmää, onnarın yımışatmaa biraz üreklerini. Annadêr Evangeliyada, nesoy lääzım onnar götürsünnär yaşamak, nesoy lääzım dooru kullansınnar inan Allaha. Da annadêr, ani hepsi lääzım pişman olsun, ani prost olunsun onnarın günahları. Da diil sade prost olunsun, ama o gösterer, nicä deyecez rusça, видимым образом, alêr da onnarı su içinä koverer. Su içinä koverer İordan derenin boyunda, da insan paklanêr kendi günahlarından. Da te burayı, açan o çok vakıt bunu yapêr, açan olêr 30 yaşında Hristos Allahımız da, o da geler bu İordan derenin boyuna. Da İoan Krestitel, deyecez, göreräk, kim onun önündä, nesoy adam geldi, ani o var Allah, angısında yok biricik tä günah, o için o hiç istämeer onu sokmaa bu derä içinä. Ama Hristos Allahımız söleer, ani şindi lääzım brakmaa hepsicini da yapmaa, naşı lääzım yapılsın. Da sesleer onu İoan Krestitel, bakmayarak, ani ondan taa büüktü yaşlan. Sesleer onu da daldırêr su içinä, da nicä sölener Evangeliyada, o birdän dä çıkêr sudan. Ayoz bobalarımız var, angıları söleerlär bölä, ani insan, angısı gelärmiş İoan Krestitelä, o açan daldırarmış su içinä, çok onnarı tutarmış orada. Ani insan düşünsün kendi günahları için da paklansın bu günahlardan. A Hristos Allahımız birdän çıkêr su içindän, nicä sölener Evangeliyada, da bu gösteriler, ani Hristos Allahımızda yoktu hiç bir dä günah. Da bu vakıt, açan çıkêr o su içindän, açılêr göklär, da Ayoz Duh iner Hristos Allahımızın üstünä bir guguş gibi, hem dä göklerdän dä ses: "Budur benim sevgili Oolum, angısında benim hayırım." Te bu lafları işidip, İoan Krestitel dä hem insannar da, kim dä bulunardı yanında, gördülär, kim onnarın önündä. Ani bu diil, nicä deyecez rusça, очередной prorok, ama sıradakı bir prorok, ama bu var naşsaydı taa büük. Ama derindän onnar hep o kadar annamadılar. annamadılar, kim o var Hristos Allahımız. Da lääzım sölemää, ani İoan Predteçä, te açan çıkêr Hristos kendin naasat etmää, İoan Predteçä kalêr ardına onun. Nicä dä o sölediydi, ani geler benim ardıma, angısı bendän taa büük. Da o kalêr Hristosun ardına da biz ötää dooru göreriz Evangeliyada, ani ertesi bir, nicä deyecez, bir повествование, orada уже nicä İoan Krestitelin alêrlar kafasını. Keserlär. Keserlär. Nicä bileriz, Komrat kasabasının kafedral klisesindä dört popaz izmet eder. Bu boba Vasiliy, boba Daniil, boba Georgiy hem dä siz, boba Pötr. Söleseniz, duyêrsınız mı ayozlu prorok İoan Predteçanın yardımını, kuvedini, deyecez, mayalez, açan duaları okuyêrsınız, yapêrsınız? Lääzım sölemää bunu, ani herbir insan, kim ani açık inanêr hem açık dua eder Allaha, o duyêr Allahın da, ayozların da yardımını. Ölä söleyecez, ani dua ederäk bütün ürektän Allahımız da yardım eder, ayozlar da Allahın önündä diz çöküp bizim için sorêrlar. Da söleyecez bölä, ani biz duyêrız, ani dualar işidiler, ani insan başlêêr çevirilmää taa çok Allaha, var taa çok genç. Söleyecez bunu da, ani te şindi oruçtu, oruçtan sora var nicä yapmaa ölä bir çıkış, ani insan başladı taa sıkça gelmää kliseyä, taa çok insan döner Allaha. Bekim var türlü-türlü, deyecez, pričinalar, ama şükür Allaha, ani insan yavaş-yavaş onnarı Allah getirer kliseyä. Kliseyä getirer, ani onnar biraz yımşasın onnarın ürekleri. Onun için biz burada diiliz, nicä deyecez, постоянные. Her zaman. Her zaman biz burada bulunmayacez. Gelecek herbirinin vakıdı. Kimin gelecek gençliindä, kimin gelecek ihtärlıında, ama hepsi sora lääzım olacek versinnär cuvap. Da gelip kliseyä dua edip, bütün üreklän, açık üreklän dua edip, herkezi duyêr Allahın yardımını hem ayozların yardımını. Nicä taa ileri söledik, boba Pötr, ayozlu prorok İoan Predteçanın yaşaması bütündän Allahlan, inannan baalıydı. Bu üzerä o pek çirkin hem dä çok zeet çekti. Komrat kasabasının klisesinin yapısında var ikona, neredä var nasıl görmää ayozlu İoan Krestitelin kesik kafasını farfirinin içindä. Tikinnener güüdän, açan görersin bu ikonayı, birdän bir fikir kaplêêr hem dä geler, ne soy prorok İoan Predteça bu çirkin, kötü zeetlerä dayanmış. Da, dooru söleersiniz. Lääzım sölemää, ani İoan Predteça, o ölä vardı bir adam, angısı her kerä sölärdi doorudan. Ne o düşüner o adam için, ne soy o var o adam, o diildi ikiüzlü. O bir kerä dä savaşmayaceydı sölemää bir islää laf, ani onun için islää düşünsünnär. O bir kerä dä sölämeyeceydi, savaşmayaceydı günahı örtmää, da kimsey onu görmesin. O sölärdi hepsinä ayın açık. İkiüzlülär hepsinä sölärdi. Da, nicä söleyecez, ayırı, o sölärdi daje te onnara, kim ani bulunardı nicä önderici devlettä. O sölärdi, ani sän diil dooru yapêrsın. Sän te bunu yaptın prost, te bunu yaptın prost. Da bunu pek beenmärdilär. Ani bunu pek beenmärdilär, ani o bölä sölärdi. Da te vardı o zamankı vakıtta bu pravitelin karısı, angısı sevmärdi İoan Krestiteli, ama pravitel kendisi annardı kendi günahını, angısını o yapêr. Da yok nicä vazgeçsin dä bu günahtan, nicä göreriz Evangeliyada, ama hep o kadar seslärdi hem beenärdi dä İoan Krestiteli. Da, ama bu karı hep bir aarardı, nesoy İoan Krestiteli yok etmää. Da te bir kerä oldu bu случай, deyecez, bu olay, açan o yollandırdı kendi kızını, ani onun duuma günündä oynasın onnarın önündä. Bileriz, ani oynadı türlü-türlü oyunnar, angısınnar diil lääzımdı karı oynasın. Da bu pravitel görüp bunu, çeketti: bän bunu, любой işi sana yapacam, herbir iş ne dä olmasın, verecäm sana, naş isteersin. Olarsa da istärsän, benim yarım padişahlıımı da verecäm sana. Da bunu sölediynän kız geler anasına da sorêr, naş bän ondan isteyim. Da ozaman söleer, ani istä İoan Kristitelin kafasını. Da hepsinin önündä söledip bu lafı, o korktu kalmaa yalancı. Da ani korktu kalmaa yalancı, yollandırêr da keserlär İoan Kristitelin kafasını. Bu, var nicä sölemää, nicä deyecez, слабохарактерный insan, ani bölä korktu, ani kimsey naşsa onun için söleyecek, ani te o diil dooru yaptı. Te o için biz dä, insannar, her kerä lääzım alalım örnek te bu Evangeliyadan, ani naş sölendi, ani biz diil lääzım korkalım, ani kim naş söleyecek. Если bizim tarafımızda dooruluksaydı, savaşmaa o dooruluu bitkiyädän götürmää. Ama savaşmamaa olmaa ikiüzlü. Açan olacez ikiüzlü, olacez te nicä dä İrod. Ayozlu İoan Predteça, nicä dä başka ayozlar, koruyêr hem dä yardım eder herbir insana, açan o insan bütün ürektän hem dä candan onnara danışêr duaylan, metani düüyer ikonaların önündä hem dä, elbetki, kliseyä geler, bulunêr paalı, lääzımnı hem faydalı dualarda. Bölä sayılêr, ani sän sayêrsın, ikramnêêrsın ayozunu, angısı herzaman koruyêr seni türlü kötü işlerdän hem dä yanında bulunêr. Boba Pötr, söleseniz, ne soy dualarlan insan danışêr ayozlu İoan Predteçayä? Lääzım sölemää, ani bizim ayoz klisemiz bradı bir gün, angısında bütünnä gün nicä ayırı söleniler, ani o günü metinnener İoan Predteça. O var sali. Angı günündä hepsi dualar klisedä söleniler onun adına. Her afta salidä İoan Predteça için insan slujbada var nicä işitsin onun adını. Ani onun için dua ederiz, ona dua ederiz, ani o bizä yardımcı olsun. Ama isteerim bunu da sölemää, ani te sölediniz, ani insan getirer metinnik te bu kendi ayozlarına. Şindän sora onnara o metinnik diil lääzım. Onnarda te o metinnik, ne var onnarda ya, onnara, deyecez, eter, deyni onnar bulunêrlar Allahın önündä. Nesoy var nicä taa büük metinnik onnara biz getirelim. Ama o bizä lääzım. Bizä, insannara, ani biz geldiynän, biz dua ederiz ona. Ne var o dua? Dua o var nicä bir laflaşmak o ayozlan. Biz onnan, nicä deyecez, oturup, yannaşık lafederiz, ani te benim var te bu zorum. Pek bana zor, bän bunu yapamêêrım, onu yapamêêrım. Bu iştän bän çıkamêêrım. Bu, te battım da yapamêêrım bir dä adım. Yardım et bana. Yakışarsa da, ani senin varsa kuvedin, ani bana yardım edäsin. Onun var kuvedi, ama yardım eder sade o zaman, açan bizä fayda var. O dua eder Allahın önündä, da Allah uje bizä yardımcı olêr. Da o iş için biz metinneriz, metinneriz hem dua ederiz, deyni için o bizä lääzım. Diil o kadar o ayoza, ne kadar bizä. Elbetki, herbir insan kendi ayozuna dua eder kendi laflarınnan, deyecez. Ani ondan kaarä, ani üürener o ayozun söleyecez dualarını, o kendi laflarınnan da var nicä danışsın kendi ayozuna, nicä dä Allaha, ani yardımcı. Herbir ayoz, bu sırada ayozlu prorok İoan Predteça da koruyêr hem dä yardım eder, açan sayêrsın onu, açan okuyêrsın hem dä bilersin onun yaşamasını, da makar ki biraz savaşêrsın benzemää ona, bir laflan örnek ondan almaa. Deyecez, ani bekim bütündän insan yok nasıl benzesin kendi ayozuna, ama biraz makar hep kadar, boba Pötr, var nicä benzemää. Makar bişey almaa onun yaşamasından, söleyecez, nelär o yapmış, nelär o geçirmiş, ki bizim dinimiz, bizim, söleyecez, hristiannıımız ilerlesin, angısı etişmiş bizä büünkü günnerä, büünkü asirlerä. Biz çok sıra işideriz kliseyä gelärkän, açan popaz nasaat eder ya da var duaları işideriz. Ani te biz lääzım benzeyelim biraz ayozlara. Deyni için herbir insan, kim ani duêr bu dünnedä, onu Allah isteer ölä olsun, ani o da olsun ayoz. Herbir adam lääzım olsun ayoz. Ama olabilir mi, o ondan, deyecez, зависит от него. Ani olacek mı, osa olmayacek mı. Da burada lääzım sölemää, ani biz var nicä benzeyelim, te var çok bizdä muçeniklär, zeet çekennär, bizdä var monahlar. Biz yok nicä şindi alalım da yapalım nicä onnar, ölä yaşamak götürelim. Ama alalım onnarın yaşamasından örnek, te nicä söledik, İoan Predteçä savaşmardı kimäsä dä islää laf bulmaa, kimäsä dä taa, deyecez, sert sölemää. Ama hepsinä sölärdi bir türlü. Nicä o var, nesoy o var. Da sölediynän bunu ya, insan da ona, kimsey beenärdi bu işi. Te nicä biz göreriz, ani vardı insan beenärdi da savaşardı diiştirmää kendi yaşamasını. A vardı, angısı beenmärdi dä. Ama beenmärdi ne için? Deyni için istämärdi diiştirmää bişeycik. İsteydi diiştirmää, o sesleyeceydi. Te burada da hep ölä. Biz lääzım alalım örnek ayozlardan, ani olmaa, diil yaşamaa onnarın yaşamasını. Biz yok nicä dä olalım nicä o ayozlar. Ama biz lääzım alalım onnarın yaşamasından te o kıpımnarı, nesoy onnar götürdülär, nicä deyecez, kendi yaşamalarını. Kendi yaşamaklarında nesoy onnar götürdülär kendisini по отношению к людям. Ani insannara dooru, nesoy onnar götürdülär kendisini. Biz bölä yaparsaydık ki, inanêrız, ani Allahımız bizä dä prost edecek çok bizim günahlarımızı. Da bekim biz dä te orada, neredäsä kapunun ardında, ama olacez biz dä orada gök padişahlıında. Ya da en bitkidä, nicä deerlär. Хотя бы en bitkidä. Herbir hristiyanda maasuz lääzım olsun onun ayozun ikonası nicä evdä, ölä dä yanında. Yanvarın 20-sindä adam tarafları, kim o ayozlu İoan Predteçanın adını taşıyêr, bakêrlar kendi ayozların gününü. Boba Pötr, söleseniz, nesoy ayozların günü lääzım çeketsin hem dä bitsin İvannarda? Herbir insan, açan onun geler ayozun günü, angısının adını o taşıyêr, sayarsa da, ani o taşıyêr onun adını, lääzım o günü çeketmää dä o slujbadan gelmää kliseyä, dua etmää Allaha, şükür etmää Allaha, ani genä etiştik bu günä. Savaşmaa o günü yapmaa taa çok ii işlär. Biz bileriz, ani var çok fukaarä insannar. Bu günü vermää kendi kurbanını. Diil, deyecez, varlıklı adamnara, angısınnarda var bu kolaylık, ani almaa naşsaydı. Ama göreriz bir fukaarä aylä mi, ya da bir adam mı, karı mı, ani yok neylän alsın, yok neylän yaşasın, almaa da yapmaa bir iilik ona deyni. Da bu var bir büük bir, deyecez, bir islää bir iş, ani bütünnä kendi aylenä yapêrsın, te bu pomanayı, ani verersin. O var, rusça denilä милостыня, ani bizi ona üüretti bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos. Açan söledi, ani te bän istärdim imää, ama siz bana imää vermediniz. Da o iş için savaşmaa vermää te onnara, kimä elbetki lääzım, lääzımnı. Da biz bunu yaptıynan, biz bileriz, kim yoklukta yaşêêr, kimdä yok çok işlär, savaşmaa onnara yardımnamaa. Da ozaman da bizim ayozumuz da görecek, ani biz yardım edärkän, bän dä ozaman ona yardım edecäm. Bän dä dua edecäm Allahın önündä, ani onda taa da çok olsun, ani öbür sırana, öbür yıla o taa da çok insana yardımcı olsun. Da bu üzerä lääzım çeketmää duadan günü. Soracım yapmaa te bu, vermää kendi kurbannarını, ani nicä bir pomana gibi insana yapmaa милостыня, hem dä savaşmaa bu günü götürmää Allahçasına. Bekim gelecek bizim musaafirlär dä, olacek, deyecez, bir yortumuz da, ama bu yortu da lääzım geçsin insancasına. Ani bitki bitkiyä bitmesin bu yortu boşuna. Deyni için lääzım sölemää, gittiysek kliseyä, verdiyseydik bu pomanımızı, ama geldiynän evä olduynan diil pek ii halda bulunduynan bitkiyä dooru, bizim hepsicii te bunnar silinerlär. Hem dä ne fayda, ani gittik, dua ettik, sora da olduk bölä. Savaşmaa götürmää ölä, biz bileriz, ani varınca yortuyu geçirmää gözäldi. Gözäl, bekim, deyecez, sofrada inilär dä, içilär dä, ama esapçasına. Esapçasına olduynan, ozaman Allahımız da brakêr bunu. Nicä söleniler Evangeliyada da, Apostolda da, bütünnä Bibliyada yazılêr türlü-türlü olaylar. Ani bunu da varınca imää, onu da varınca imää, ama hepsinin lääzım olsun kararı. Dooru. Nicä bileriz, te bu pomanayı, ani sän verersin Mares ayozun günündä, te bu iilii, ani sän yapêrsın, sän verersin bir ellän, Allah sana çevirer 10 ellän. Hepsini yapêrsın, yapêrsın kendinä, diil başkasına. Dooru, dooru. Da o üzerä dä biz lääzım bu fikiri kullanarak, inanêrım, ani çoyu isteyecek yapmaa, ama lääzım kullanmaa bu fikiri. Ani diil lääzım bölä dä deyecez düşünmää, ani te bän verecäm da bendä olacek. Da, sendä olacek, ama sän lääzım onu bütün üreklän veräsin, ani te o insana, kimä sän verdin, ondan olsun fayda. Da ozaman Allahımız da kableder bu, deyecez, žertvayı, hem dä sana da olêr fayda senin yaşamana deyni, senin canına deyni. Deyecez, o insan kendi ayoz günündä içtiysä dä taa zeedä ne kadar lääzım, ne soy ayoz varınca yaklaşsın ona ozaman. Gördün, ani sän bölä halda çirkin bulunêrsın. Dooru söledin, ani içki lääzım kullansın adam. Ama olmasın, ani içki kullanêr adamı. Da, dooru. Bizdä, nicä deyecez, bölä region, neredä var pek çok baalar, var pek çoyunda şarap, da çoyu sanêr, ani onnar taa kaavet, ne kadar, deyecez, da, şarap taa slabıy, ne kadar onnar. Da o iş için insan düşünmeer bu iş için. Gelmiş o dostu, bu dostu, ama lääzım her kerä düşünmää, ani bu günü metinnener Allahın önündä senin ayozun. Da sän bu günü çekettin gözäl, bitir dä onu gözäl. Da savaşmaa bölä diil sade bu gündä, ama varsa da kolaylık, her gününü bölä geçiräsin. Baba Pötr, bän sanêrım, herbir adam lääzım annasın, ani hepsi içkiyi o yok nicä içsin. Lääzım olsun nesoy karar. Gün büük, uzun. Var nicä gelsin avşamadan musaafirlär, sän lääzım tutasın kendini nicä deerlär, nicä lääzım. Da, dooru. Hem dä nestä, bilersiniz mi, nicä deyecez, bu da var bir günah, angısı için hep söleniler, deyecez, Bibliyada da, o için dä söleer apostol Pavel, ani kim, deyecez, сверх меры içer, o ötää dooru yapêr taa da büük günahları. Da o için, ani yapmamaa taa büük günahları, bizdä lääzım olsun te bu karar. Karar var, herbir adam biler kendi kararını, biler, nesoy lääzım götürsün kendisini. Deyni için küçük uşaklar içmeerlär. İçer büük adam, da o lääzım da olsun büük adam, annasın, nedän aşı. Da annadıynan, kendisini lääzım kullansın, onu diil lääzım üüretsin karısı, uşakları ya da, deyni, bän te şindi annadêrım, bän dä diil lääzım bunu annadayım. Deyni için herbir adam lääzım bunu kendisi annasın. Baba Pötr, karar lääzım olsun herbir insanda, diil sade içkidä hem dä imektä, ama herbir iştä. Dooru sölediniz, herbir iştä, deyni için kimär sırat biz unudêrız hem görmeeriz, nicä deyecez, neredä bizim уже granicamız, da başlêêrız kendimizä, nicä deyecez, vermää pek çok yön. Da o iş için olêr te bölä diil pek islää işlär, hem dä bizim maasuz canımıza deyni diil, bizim güüdemizä deyni, ama именно canımıza deyni. Zerä çıkêr ölä, biz taa zeedä bileriz popazlardan hem dä Allahtan. Ayozlu prorok İoan Preteçanın anma günü bir büük hem dä hatalı yortu sayılêr. işlemää olmaz. Ertesi günü, yanvarın 21-indä, pazar günü düşer. Kliselerdä genä paalı hem faydalı dualar geçeceklär, angıları pek büük fayda herbir insana, herbir cana getirerlär. Söläsiniz, ayozlu İoan Predteçanın adına ertesi günü, düşer pazar günü, genä, nicä herzaman, çekederlär dualar vakıdında. Da, biz, te bu günnär oldular sık yortular biri-biri ardı sora, şindi olacek bizdä 20-sindä İoan Krestitelin yortusu, sora cem dä düşer genä pazar. Da biz pazar günü, nicä biz bileriz, edinci günü verdi Allahımız, ani biz olalım klisemizdä, o var, Bibliyaya görä, o var cumartesi. Da biz o günü bulunacez klisedä, ama biz lääzım olalım pazar günündä. Neçin? Neçin pazar günü o var o gün, nezaman bizim Saabimiz hem Allahımız ölülerdän dirildi. Nicä deyecez, ona sölener, nicä bir küçük Paskellä, Малая Пасха. Diil küçük Paskellä, angısı var Paskellädän sora, açan biz gideriz mezarlaa. Ama var Малая Пасха, angısı var her pazar. O her pazarlarda okunêr ölä Evangeliyalar, angısında annadılêr, nicä bizim Saabimiz hem Allahımız ölülerdän diriler. Hepsicii dualar adlanêrlar bu olaya deyni. Da o iş için biz lääzım olalım klisemizdä, gelelim, dua edelim. Hem hepsi insan da biler, ani pazarlar günü bizdä var slujbalar kendi vakıdında, bizdä genä klisemizdä, hem herbir klisedä dä, bütünnä Gagauziyada her kerä pazarlar günü olêr slujbalar. Boba Pötr, hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın yardımınnan kutlayasınız Komrat kasabanın herbir aylesini, herbir insanını, hep ölä hepsi İvannarı, Vanileri, angıları taşıyêrlar ayozlu prorok İoan Predteçanın adını onnarın ayozların gününnän hem dä klisä kurbanınnan. Saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, geler bizim klisenin kurbanı, da büün dä isteerim hepsinizä adamaa, ani olsun hepsimizdä kaavi inan, olsun saalıımız, ani savaşalım, gelelim klisemizä, metinnelim Allahımızı, metinnelim İoan Predteçayı, gelelim hem isteyelim kendi aylelerimizä hepsini, ne faydalı olacek bizim canımıza deyni. İsteerim sölemää, ani bu günü hepsindä var yortu. Diil sade te o insannar, kim ani taşıyêrlar bu adı, ama bütünnä bizim kasabanın herbir aylesinin yortusu. Neçin bizim, deyecez, en önemni klisemiz, angısı bulunêr bu kasabada, taşıyêr onun adını. Allah versin sizä, hepsinizä uzun ömür, da bölä yavaş-yavaş savaşalım, dönelim Allaha hem Ona dua edelim. Allah yardımcı olsun hepsinizä. Hem dä biz dä kendi sıramızda hep ölä isteeriz sölemää, ani Allah yardımcı olsun sizä, izmet edäsiniz taa çok yıllar bizim Komrat kasabasının kafedral klisesindä. Saa olunuz. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, ani Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Hem taa bir sıra getirmää isteerim aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteça adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun.